nye asak hpe ngai madu ai, ngu shadu kau ai. N re ai i, Karai Kasang she madu ai re ai. Ngwipyaw ai hte chyeju hpring ai manap rai u ga, anhte dahpawt kalang mi bai, Karai Kasang a mungga hta jawm n-gun la ga, ngu saw mayu ai chyum ga gaw, 1 Yawhan daw kaba 3 daw kaji 4 re ai. Yubak galaw ai wa kadai rai timung, tara tawt lai ai amu mung galaw nga ai. Yubak gaw tara hpe tawt lai ai amu rai nga ai. Ndai shawng daw de langai lahkawng gaw, anhte Karai Kasang a kashu kasha tai lu ai ahkaw ahkang ngu ai rai nga ai. Dai hpang e gaw, anhte dai kashu kasha dai ni gaw i, yubak galaw wa chye ai, yubak galaw ai kadai rai timung, tara hpe tawt lai ai re ai, nga i. Tara tawt lai jang gaw yubak byin ai, yubak a shabrai gaw bai si mat ai bai rai, re majaw i, ndai gaw, anhte dai hpawt gaw, yubak gaw tara tawt lai ai lam re ngu ai ndai ga yan hpe kalang bai jawm myit ga, ngu saw mayu ai. Dai ni anhte shinggyim masha ni a sak hkrung lam gaw, yubak hte seng ai lam, tara hte seng ai lam, Karai Kasang a mungga hte seng ai lam, ndai hpan masum hpe gara hpe hkaja yu mayu rai ngu san jang, dai ni anhte lawm lawng gaw i Karai Kasang a mungga hpe hkaja mayu ai. Karai Kasang a mungga nga jang, n-gun lu ai baw, Karai Kasang hkyik hkam ai, Karai Kasang grau htum ai, Karai Kasang hpe kamsham ai ni a chyeju hkrun lam ni hpe anhte hkaja yang n-gun lu ga ai. Maga mi de ndai, masha kaw n tawt lai lu ai lam nga, ngai gaw n hkrum u ga, nye prat kaw gaw i, agung alau mung n hkrum nna, tara mung n tawt lai ai sha, yubak mung n galaw hkrup ai wa rai u ga, ngu nna byin mayu ai rai tim, anhte ni kaw e n tawt lai lu ai lam gaw, anhte agung alau hkrum na re. Hkrum ai dai kaw anhte tara ni hpe tawt lai lu na i, shing n rai yang dai kaw hkrat sum mat na i, ngu ai, ndai gaw kadai mung n koi yen lu ai lam langai mi rai nga ai. Dai majaw, ndai tara hpe sa tawt lai kau sai nga shaloi gaw, anhte gaw yubak mara bai lu wa. Dai majaw, yubak hte seng ai lam hpe gaw hkaja yang n pyaw ai re ai, n pyaw ai zawn zawn hkam sha rai tim, n hkaja ai sha ndai gaw koi kau mai kun ngu shaloi, anhte gaw n koi lu nga ai. Dai re majaw gaw, hpa de bung ai i nga yang, dai ni anhte ramma nnan tai wa ai shaloi, ramma hte sumtsaw sumra ngu ai hpe anhte ni tsun dan ga ngu lama re ai re yang, anhte kalang kalang myit dat ai shaloi, n sharin ya ting pyi, n tsun dan ting pyi, shanhte nau pyi chye hpyau nga ai, dai majaw gaw, n tsun dan ra ai ngu anhte ni gaw, kalang lang hkam la chye ai. Re yang gaw, kaja wa sha ndai shi a Karai Kasang hpan da ai kaw na kaba wa ai hkrun lam gaw, ndai ten kaw du yang, shi a hkumhkrang ni, myit masin ni galai shai wa ai, shi a bawng ring lam ni galai shai wa ai majaw, shi gaw sumtsaw sumra de myit lawm wa ai, ndai gaw shingra masa re. Dai re majaw, nde ntsa gaw shi gara hku myit lawm wa ai hpe, gara de mahtang shanang na ngu ai hpe gaw, shi a matu Hkristan sak hkrung lam a matu hpaji ni hpe ra, hkaja ra, chye ra ai, dai hte maren sha re, dai ni anhte ni n koi yen lu ai agung alau hpe tawt lai lu na matu, anhte gara hku tawt lai na, awng dang ai hku tawt lai na i, shing n rai yang, dai agung alau kata gaw anhte ni gaw tara hpe mahtang tawt lai kau nna, yubak shabyin na i, ngu ai lam ni gaw, dai ni anhte n koi yen lu lam re majaw, anhte yubak ndai hpe galaw hkrup dat sai hte gaw, anhte ni a shawng lam, ndai gaw shawng nnan na, ndai nyep dat ai shawng nnan na shut ai lam she re ai. Dai hpang e matut na, matut na, ndai gaw gaw kahtap wa mai ai. Dai re majaw gaw, dai ni anhte n gam hkaja na zawn zawn nga rai ting, ndai hpe jahkring mi jawm myit ga i. Dai ni yubak mara lam hpe hkaja na matu kam ai, gwi ai nga jang, anhte lu hkaja ngu jang, ndai yubak mara gaw shi a mahtai ni hpe mung anhte wa lu myit ai, lu myit jang, myit n-gun hpring wa ai, myit n-gun hpring wa jang, n kam galaw wa ai daw ni nga ai. Dai majaw, ndai yubak mara lu mat dai ngu ai gaw, tara hpe tawt lai majaw re. Dai hku nga yang, tara gaw kaning re, tara hpe anhte tawt lai rai nga shaloi gaw, tara gaw grai law ai i, ntau nga yang nta na tara nga ai, jawng lung yang jawng tara nga ai, i, anhte ginra shara ra hkan sa nga, shingbyi jang, dai ginra tara nga ai. Anhte jinghku ni kaw sa nga jang, jinghku nta ni a tara nga chyalu re. Ndai mung chying masha tai yang, ndai mungdan a tara nga ai. Rai yang, tara gaw grai law ai gara hpe tsun na rai. Israela amyu masha ni hkan ai 613 re tara dai hpe tsun na i? Anhte gara tara hpe tsun na, ngu ai shaloi gaw, mahkra a ntsa gaw anhte na matu gaw i, Karai Kasang jaw da ai tara, i, tara kanu 10 hpe wa shading nna, anhte wa myit lu ai, i. Dai tara kanu 10 hpe anhte wa shading nna, ngu yang Madu Yesu a tsawra tara hte wa hpung dim nna shachyaw na nga ai shaloi, rai sai, jaw sai nga jang gaw, dai tara de anhte sa na re. Dai majaw gaw, dai ni, anhte ni, ndai tinang galaw mat wa ai, magam bungli, tinang myit ai lam, dawdan ai lam, ndai gaw, kaja wa sha Karai Kasang ra ai hku rai sai i? Rai sai nga jang gaw, matut sa na lam nga ga shadawn, ya ne ndai shata nga yang gaw, Hkristan dinghku bat re ai, Hkristan dinghku shata ni re ai, rai yang, anhte gaw grau na Hkristan dinghku de seng ai grau wa myit ai rai nga, ya hte na bat kaw mung grai myit sai, rai yang, dai ni ngai na madu wa hpe, ngai na madu jan hpe, ngai na kashu kasha hpe, ngai na anu awa ni hpe, ngai gara hku kanawn mazum ai, ngu ai gaw, Hkristan dinghku nga jang gaw, Hkristan dinghku a tara nga chyalu re, hpaw tara ta, Madu Yesu jaw da tara nga ai, Madu Yesu gaw Kawa Karai Kasang ra sharawng ai lam hpe shi tara bai jaw da ai nga ai. Dai yang gaw, ngai gaw nye madu wa hpe ngai kam ai hku kanawn mazum nna, ngai kam ai hku tsun kau nna, ngai na myit ra hku n rai jang, shi hpe jaji pawt kau nna, ngai kam ai hku galaw kau ai rai yang, dai gaw Hkristan dinghku ngu shamying na gaw bai yak sai i. Hkristan dinghku nga yang Hkristu ra ai hku rai ra ai shaloi gaw, ngai shi hpe kanawn mazum dat ai gaw, Karai Kasang ra ai i ngu du hkra wa myit ra mat ai. Karai Kasang ra ai hku re nga jang matut galaw ga i. Tinang a kashu kasha ni hpe kanawn mazum dat ai Karai Kasang ra ai hku re i, ra ai hku rai sai nga jang matut sa ga. Dai ni ngai shakut taw nga hpaji, ngai shakut taw nga sut lu nga mai lam, ngai myit shachyaw taw nga ai lam ni, dai ni byin da masa ntsa kaw ngai dawdan nna ngai galaw taw nga lam ni, nye myit ni, ngai hkyen ai lam ni, ndai ni gaw, kalang ta Karai Kasang ra ai lam re i, Karai Kasang anhte hpe jaw da tara gaw n hkra re i, n tawt lai ai lam rai sai i, nga jang gaw, matut shanang ga i, dai rai nna, dai shaloi gaw, anhte gaw, tara hpe tawt lai ai ni n rai sha, tara hkan nna, chyeju lu ai de anhte rai wa na re i, dai majaw kalang kalang gaw, gara tara she hkan na re n chye ai ten ni mung gaw nga ai i rai tim, ndai mahkra ntsa kaw na Karai Kasang jaw da tara hpe anhte hkan ga i, dai shaloi gaw, tara dai kaw e, hkan ai shaloi, anhte a galaw ai lam mahkra hte gaw, lachyum pru nna, namnak rawng wa ai lam re ai i, Madu Karai Kasang gaw shi chyoi pra nga hte maren, anhte hpe chyoi pra shangun ai. Anhte a asak hkrung lam chyoi pra shangun ai i, dai ngu jang, ndai kaw kalang kalang, anhte Mahte laika daw kaba 12 daw kaji 36 kaw yu ai shaloi mung i, nanhte hpe ngai tsun made ga, masha ni tsun nga ai tinang a kaman lila ga yawng hte a majaw, tara dara nhtoi hta e jahpan dan na hkrum na mara ai. Anhte tsun dat ai, anhte myit kaw hkawn nna tsun dat ai, masha ni tsun nga ai, tinang a kaman lila ga yawng hte a majaw, dai anhte gaw tara dara gaw naw hkrum na, dai re ai majaw gaw i, dai ni anhte ndai tara hpe tawt lai hkrup na hpe sha, anhte gaw myit tsang ra ai. Dai majaw, masha gaw i, masha gaw anhte shada da she shut ai, ngai nye kasha hpe shut ai, ngai nye madu wa hpe she shut ai. Rai tim, anhte a matu, dai madu wa kaw jahtum chyalai n re. Jahtum chyalai gaw Karai Kasang kaw re, dai re ai majaw gaw, anhte a tara tawt lai ai lam hpe masha kaw galoi n htum ai hpe matut nna anhte ni hkang sa wa ga i. Dai re ai majaw gaw, ndai ga shadawn, myihtoi Elisha nga, oh, Elia shi hte arau sha nga ai kaw na, shi sumsing mungdan de wa ma wa na shaloi, shi grai n pyaw ai i, grai n ja ai. Rai timung, shi hpe hkum hkan sa nga taw nu nga ting, shi hkan nang tik tik galaw nna, grai n ja ai sha, dai kaw wa nga, kaja wa sha shi lung mat wa ai, lung mat wa, n mu mat ai i, dai shaloi, dai kaw na Elia jahkrat dat ai, hpajawng hpe Elisha gaw lu la ai majaw, shi wenyi n-gun atsam bai hpring wa ai, shi grai myit n pyaw let shi wa ai kaw e, shi hpe mare kaw na ma ni gaw, i, shi gaw pung baw mung tsawmra krin sam ai gaw, dai jang gaw pung krin wa e nga hkan marawn ai. Dai shaloi, shi n ra ai, rai timung, shi gaw, i, Karai Kasang hpe tsun dan kau i, ndai ni pung krin wa marawn ai. Kaja wa sha i, dai gaw tsap yi lahkawng sa wa di, dai shani ma 42 hpe sha kau i, tsun mayu gaw, dai ni anhte a asak hkrung lam gaw i, anhte ni kaw sha n ngut ai, ndai gaw Karai Kasang kaw du hkra du ai, ngu ai lam re. Dai majaw, Karai Kasang kaw du hkra wa myit ra ai, ngai grai myit n pyaw wa sai, grai myit ru sai, ngai si mat mayu sai, nga di, kaja wa sha dai ni Karai Kasang hpe hkap la kamsham ai ni, tinang tinang sat si mat dai lawm wa taw nga i, lawm ding yang rai taw nga, ya naw si mayu nga naw tsun ai ni naw nga taw nga. Kalang kalang anhte gaw anu awa shangai ai majaw, ngai asak hkrung ai, ngu ai hku na, nye asak hpe ngai madu ai, ngu shadu kau ai. N re ai i, Karai Kasang she madu ai re ai. Nye asak gaw Karai Kasang she madu ai majaw, ngai myit ru nna, ngai jagrawng grawng si mat na re ngu nna, dawdan na ahkang ngai kaw n nga ai. Dai re majaw, mahkra hte anhte a asak hkrung lam hte anhte a galaw ai lam myit dai mang ai, mahkra hte hpe e, Karai Kasang kaw wa shachyaw nna, dai tara hpe tawt lai ai ni n byin hkra matut nna jawm shakut sa wa ga i, dai hku rai nna jawm shakut ai shaloi anhte ni gaw yubak ngu ai hte tsan wa na re ai. Dai majaw ya shakut nga hte maren matut nna wenyi wan hpe shagrung rai di, anhte sa wa ga ngu di yawng hpe jawm n-gun la ga ngu saw ai re law, chyeju grai kaba sai.